sood on ikka hoopis teistsugused kui metsad ja niidud. Aga kuidas nad tekivad? Siis kui vee äravool on halb, mulla pideva liigse niiskuse tõttu. Nii et vesi hakkab kogunema ja ongi soo valmis. Nii see on. Üks võimalus on veel. Veekogu võib kinni kasvada. Kuule, aga mul on kodus tiik. Puhastamata. Ma ei ole mingit mõtet. Varsti ongi ilus raba. Näe, sa pohli. No jah, ega sa kaua ootama ei pea. No nii, paar tuhat aastat. Madalsoo on sooarengu esimene etapp. Liigirikkad madalsood asuvad Lääne-Eestis ja saartel. Siin kasvavad paljud haruldased taimeliigid, näiteks orhideed ehk käpalised. Lääne-Saarema allika ja madalsoodest võib leida Saarema robirohtu. Saarema madalsoode eripärad jah, on just see, et siin on see aluspõhi on hästi lubjarikas ja siis see sellest lubjarikast ehk paekivist tulenevalt madalsoos kasvavad taimed saavad need erinevad toitesoolased väga kergesti kätte ja sellest siis tulenevalt omakorda on siis see suur taimede ja näiteks sammalde samblike liigirikkuse soodes. Madalsood asuvad ümbritsevatest aladest madalemal. Seetõttu on nad kevaditi vee all. Üleujutuse võib põhjustada ka mõni lähedal asuv jõgi. Soodaimi ajutine vesi ei häiri, sest paljud neist kasvavad mätastel. Kevadine vesi nii kõrgele ei ulatu. Inimene on mõjutanud madalsoode veerežiimi nii kuivendamise kui ka puude istutamisega. Vanad kraavid ja kuivendussüsteemid juhivad praegugi vett soost ära. Selle tulemusel on madalsoo suurema osa aastast liialt kuiv. Ja tänapäeval ongi siis Eestis ka looduskaitse erinevate projektide toel on mitmeid ettevõtmise, kus neid vanasid maaparandussüsteemi pannakse kinni. Neid niimoodi on eksperimenteeritud ja selgub, et sellel on oma mõju olemas ja siis vaikselt näiteks turbapätsidega pannakse need madalsookraavid kinni, et uuesti soos looduslikult toimuvad protsessid saaksid jälle valdavaks.